Un saludo para todos mis hermanos, una vez más su amigo, licenciado Cristian Lanuza, siempre invitándolos a que vayan a mi canal y activen, de esa forma ustedes me apoyan y yo los apoyo y nos ayudamos. Este tutorial trata de sonidos. Vamos a hablar un poco de un grupo secular que se llama Bronco. Y hay grupos cristianos que tocan el estilo, no la canción, no quiero entrar en detalle, pero sacan mucho el estilo y se ve bien bonito. Y vamos a agarrar como referencia el canto de la dulce presencia. Y ellos tienen su forma de adornar, su forma de tocar su teclado y sus sonidos. Ellos, si ustedes oyen, son como 3 o 4 sonidos que usan en todas sus grabaciones, pero voy a irme con 2 de los más céntricos. Y vamos a ir a un sonido que en todos los pianos viene, pero ahorita me voy a enfocar en mis sonidos. Y el sonido se llama clavi. Miren, oigan cómo suena. Ese no es. Pulse clavi o clave, clavi. Oigan, ese sonido se llama clavi. Ese lo usan ellos, lo usan varios en su mayoría. Usan ese sonido, ¿verdad? Lo usan para tocar. Entonces ahorita yo de una vez voy a aprovechar a enseñarles un canto. Muy bien, vamos a irnos a la dulce presencia. Los milagros de Cristo la grabaron muy bonita. Un saludo para Otoniel, el arreglista, un saludo para él. Muy bien. Nota, vea mis videos y ahí viene todo enseñado. Ahorita me voy a ir como que ya vio mis videos usted. Número 1, nota. Segunda, es sol, ¿verdad? Segunda, re. Tercera, do. Base número 2, la escala. En otra le dije sextas, etcétera. Muy bien. Tenemos acá la nota y todo. Muy bien. O como usted guste. Vamos a poner en ritmo. Otra vez. Es el sonido y es la música. Muy bien. Ahora vienen y ahora que siguen los adornos. Muy bien. Y en otros videos les enseñé que teníamos que saber sextas, octavas, segundas, primeras para irnos allá. Ya tenemos la música, muy bien. La dulce presencia de Dios está en este lugar. Me pide una segunda. Muy bien. Ahora voy a utilizar una segunda acá para adornar. O uso la misma. Uso segundas y uso sextas. El Espíritu Santo sobre su iglesia se va a derramar. Ahí podemos hacer un desliz. Ahora, en otro video les enseñé que eran buenas las posiciones. Ahora vamos a ver, miren, sol. En inversión, primera inversión, segunda inversión, tercera inversión. O viceversa, primera inversión, segunda inversión, tercera inversión. ¿Para qué sirven las inversiones? La dulce presencia de Dios está en este lugar. El Espíritu Santo sobre su iglesia se va a derramar. Y ahí es donde uno empieza a adornar. Con el mismo adorno. Solo nos ubicamos y vamos a agarrar una nota, pues algunos le ponen otro nombre, algunos le llaman una ayuda, otro, pero a lo que quiero llegar, se puede guiar 1, 2, 3 y utilizar un semitono. Solamente Alá, solamente Alá, solamente Alá, con el corazón. Solamente Alá, solamente Alá,
solamente un corazón. Agarre una nota alta, si la quiere cambiar a re para que cante bien, igual la escala. Y de esa forma puede utilizar su adorno conociendo lo que le estaba diciendo, ¿verdad? Entonces, espero les haya servido de algo el video que estamos realizando. Entonces, ya para culminar, vamos a ver el siguiente sonido. Ellos usan ese y lo combinan. Algunos le dicen que es un string, tiene su nombre, pero se llama, bueno, en el teclado aparece STR, pero hoy lo combinan demasiado con otros efectos, pero